Layang-layang terbang melayang, layang-layang terbang melayang, jatuh di kursi bergambar wayang. Bunda Tia. Layang-layang, aduh sayang. Layang-layang terbang melayang, jiwa manis nyata dikongsi, kalau jatuh dikongsi. Bang Sue, aduh Bang Sue bergambar wayang. Spesial buat Bang Sue yang punya depan sana. Siapa bilang Abang Sue Siapa bilang Abang Sue tidak disayang? Siang dan malam terbayang-bayang Bang Sue, malam siang dan malam, jiwa manis terbayang-bayang. Air tiup suling, aduh sayang. Tiup suling Abang Sueb berbunyi bangsi. Bang Sueb. Tiup suling berbunyi bangsi, kalau bangsi ditiup terbayang-bayang. Saudara pendengar, Selamat malam, selamat berjumpa. Jumpa kembali bersama kami satu rombongan grup seni lenong Eka Putri Betawi yang masih dipimpin langsung oleh Bapak Kunang Garet dan istri tercinta Ibu Mur, yang beralamat di Kampung Alang Kecil RT 25 RW 08 Desa Kebon Cau, Kecamatan Teluk Naga, Kabupaten Tangerang, Banten. Di malam kami akan bertugas akan membuka satu buah judul cerita yang mana langsung dikemas habis bersama satu rombongan grup seni lenong Betawi Eka Putri Betawi yang berkalimat yaitu Banjir Darah di Padepokan. Cerita ini seru, sadis, penuh dengan air mata, penuh dengan kesedihan. Nah, hadirin para penonton sekalian, maaf ada pepatah mengatakan lain kopi, lain masakan. Begitu juga cerita ini, satu cerita lain sutradara. Apabila cerita ini ada kesamaan, itu hanya kebetulan saja. Nah, hadirin para penonton sekalian, marilah kita saksikan sepak terjangnya cerita pada ini malam. Sebuah berkalimat yaitu Banjir Darah di Padepokan. Selamat menyaksikan. Tante Mardi. Aduh, saya jatuh di kursi. Bang Sueb. Bang Sueb. Jatuh di kursi. RT Mardi, mana orangnya? RT, Bang Sueb. Aduh, siapa bilang aduh sayang? Bang Sueb, RT Mardi. Siapa bilang Bang Sueb tidak disayang? RT Mardi, RT Mardi. Aduh, saya RT Mardi lantaran dia saya tarik putus talinya Bang Sueb. Saya cari RT Mardi baik hatinya. Sial tenggorokan apa rasa soek? Apa ngeliatin Bang Dodo? Hah? Emang saya sudah berapa tahun baru ketemu Bang Dodo? Sehat, Bang Dodo? Alhamdulillah. Kirain mau ngasih saweran. Iya. Bener. Siapa? Si Bunder, Bang Dodo. Oh, si Bulet. Si Bunder. Si Bulet mah itu namanya kue bola-bola. Bunder sama Bulet apa bedanya? Oh iya, sama juga ya. Si Bunder tempat ngebungkelnya di Hong Kong. Waduh. Kalau tidur semongkong, jalannya ke Patekong, jam 3 dengerin suara pakong. Hai, orang jada. Mungkin orang sini mah nggak ada kali yang masang pakong. Nggak. Paling juga masangnya buntut. Buntutnya di Singapura, palanya di Tangerang, ai. Iya, sebelum si Bunder campur kawan, gerakin pendapat bagaimana musiknya. Oh. Sedang diturut RT Mardi, sedang disayang Bang Mas Sueb. Diturut sedang disayang Bang Sueb. Bercerai muda RT Mardi apa rasanya? Ya jali jali jago, ini lagunya. Jali jali ini lagunya RT Mardi. Saya bernyanyi Bang Sueb orangnya. Ada Bang Sueb? Ada. Iya, Bundar merasa cukup, tidak kurang. Nah, ini hari tidak boleh lama di rumah tangga. Campur si Bundar punya kawan. Buset, Dok. Iya. Penuh juga, Dok. Gua keder tadi, Dok. Kenapa keder? Iya, gua dari rumah. Gua kata lenong cuma satu. Gua mau di sono di belakang musola jengkot ajar 30 menit. Wah. Iya. Ngapain tuh? Firasat gua kagak enak nih. Iya. Gua tanya. Iya. Bang, ini lenong apa? Lenong Pekayon. Kaget gua, Dok. Oh. Iya, waktu tinggal berapa menit? 10 menit. Nungguin di mana? Tuh sebelah sono. Alasan aja. Ih, tolol. Lu sehat, Dok? Sehat? Ngincerin sendal bagus kali. Ih, si tolol. Di musola mah. Aduh, dulu ah, gua ngasah dulu ah. Nah. Iya. Buset. Siapa itu? Dada, itu ya gua tolol. Cara gua lewat sono ke jalan depan, jadah. Orang nganterin kopi. Iya, si botol anak juru mudi 2 minggu nggak mandi-mandi. Pantes. Mengingat si botol sedang sedih, kayaknya segede kedik merem jasa. Gelap dok, punah Elong pisang. wewe kali. Gelap. Gua hajar terus. Botol jago. Botol jago. Kebluk. Kebluk. Kelipet. Si tolol. Tidur di golok. Goloknya patah. Tidur di kampak. Kampaknya copot. Tidur di empang. Lu aja tolol. Ini aja mau meriang apalagi di empang anyep. Bang Sidik, udah jangan nyengir aja kemari. Ada Bang Sidik No itu. ada yang punya Iya. rolele. Jauh di mah. Haji Ali ada Haji Ali nih. Ada. Ya ada. Baik, ini dari sebelum si botol tinggalkan rumah tangga. Ah, apa salahnya si botol banting-banting badan bagaimana Muji? Hah? Kita sih umumnya. Kata gua film mabak. Lah gua ditabuin pecun. Sial. Bego. Tuh sein itu kan ada gambang, kromong, teyan. Tabu atu-atu tolol. Ye, baru ketemu udah nyeksa rem jadah. Dengerin. Baik Inari, kir pendapat bagaimana Mujahab? Ye, bukannya mencah sih, itu ditabuin satu-satu. Dok, maksud gua tuh dok dibarengin. Oh, bilang dong Lu bareng. kan udah tua bangka, Dok. Si Sein udah mau mampus. Tapi bilangnya satu-satu. Barengin. Oh, bareng. Jadi. Mandor pelor, tangga pendain ke sono kek no buang no, ke kober. Sial lewat sini mulu. Bareng. Si. Wah, bagaimana perintah? Dengerin. Iya. Baik Inari, akhir pendapat bagaimana Mujah? Lah udah mencak. Lah, pakai pegang pinggang. Katanya bareng, udah mencak. Mampus saya dulu lah. Nyeksa baru ketemu aja udah nyeksa Katanya lu. bareng. Udah sekarang begini. Lu jadiin. Oh. Jadiin dah. Pakai irama. Pakai irama. Itu lu tahu, Dok. Ih, udah tadi tolol. Baik Inari, akhir pendapat bagaimana Mujah? Hari sayang di saya tidaklah sama budaya berat RT Mardi satu dua si kuda lari Bang Sueb sayang di saya tidaklah sama kuda yang berat. Kalau satu dua memang gampang dicari, satu dua gampang dicari RT Mardi. Tidak sama Bang Sueb seorang. Iya jali jali jago ada lagunya. Jali jali ini lagunya yang saya cari RT Mardi orang. Cukup si botol punya pendapat. Baik, ini hari tunggu siapa yang datang. Gua sampai masuk setan. Botil. Hei, sampah lu. Berani bersisik di rumah tangga gua anjing. Siapa? Bundar. Bundar kawan gua. Iya. Kalau lu kawan gua, lu boleh tinggalkan rumah tangga gua. Tapi kalau lu lawan, lu boleh masuk di rumah tangga gua. Tunggu, lu pasang anjing-anjing. Hah? Oh, jelekan dia. Bang Botil. Oh, siapa? Oh, si Botol. Kirain si Botil. Saya sudah sampai ke rumah abang. Gua ngap-ngapan kayak ikan bau mabok. Orang jadah. Alhamdulillah, wa syukurillah, wa nikmatilah. Kalau ada mau tambahin lagi lah. Ai, ngap-ngapan. Biarin. Ini dari cucu yang asih. Botol! Botol! Haram jadah. Di mana kau? Botol! Di mana kau? Jangan tinggal. Kagak sakit apa hidung gua kepentok mik. Buset. Haram jadah. Udah hampir setahun gua nggak main lenong. Hah? Gua pengen nonggeng-nonggeng di belakang. Napas gua ngap. Haram jadah. Aduh. Ngapa lu manggil-manggil gua, kunyuk? Hah? Gua yang namanya selaku kawan. Iya. Udah wajar gua manggil lu. Hah? Sekarang begini, Tol. Iya. Sampainya gua ke rumah tangga lu. Hah? Tidak lain tidak bukan. Maksud dan tujuan gua mengadu hal kepada lu dikarenakan kita seorang penyamun di mana perapatan simpang tiga itulah pekerjaan kita. Maksud gua, bagaimana pendapat lu? Jadi lu datang jauh-jauh ke rumah tangga gua. Betul. Cuma untuk minta pendapat. Nah. Jadi begini. Iya. Sebelum lu minta pendapat sama gua. Iya. No, minta pendapat sama Bang Sidik no. Bang Sidik? No, yang punya rawa lele. Oh, Bang Sidik yang punya rawa lele. Iya. Hai. Ya, itu yang punya pondai. Pengen tahu dia gak kemari pulang gue cegah. Bang Botol katanya kawannya di sini banyak. Wah, banyak. Wah, iya. Kalau masalah urusan rokok jangan khawatir. Oh. Itu kata Bang Botol. Lah, tentu. Ah, nggak usah khawatir lu. Lah iya. Nggak beli di sini mah. Oh iya, enggak, orang sini mah bara-barahan. Iya, dikit lagi karena kesini udah kemari. kawan lama sama Bang Botol Iya. ya. Anggota PP lagi ya. PP gua. Oh. Ah, apaan lu? Ormas. Hormat. Nah, begitu. Jadi begini, Kicer. Iya, iya. Siapa nama lu? Ai, setan. Lu ya iya aja, tolol. Muka udah kayak setan, tinggal mata doang seketip-seketip. Rem darah. Iya ya, kalau gua pikir ya nyari duit begini amat ya. Mana gua keder menjadah. Nama gua si Bunder. Ya, Bunder. Iya. Temen gua. Betul. Makanya kalau ketawa ada ukurannya. Begitu? Iya, semeter. Nah kalau keliwat dari semeter nggak bisa bungkem lagi. Udah sekarang begini, Bunder. Iya, iya. Berhubung nungguin Abang Sidik, Ah. gua juga nggak bisa nentuin. Betul. Karena gua masih punya saudara yang lebih tua dari gua. Oh, masih punya saudara yang tua. Yang jelas saudara gua bukan si Dodo. Ah. Bukan si Sein. Oh. Udah, lu nggak usah lama di rumah tangga gua. Maksudnya? Kita tukar pikiran sama saudara gua paling tua. Kapan waktu? Berangkat. Ayo. Sekarang. Iya. Siap. Ayo. Balok sebutannya. Hutan rimba tempat gemukelnya si Balok. Ingatan si Balok, 18 tahun menjadi seorang penyamun. Boleh dikatakan raja tega, raja kejam. Nih, si Balok punya perbuatan. Baik ini, satu pikiran dua ingat. Sebelum tunggu anak buah di bentengan, si Balok kir uji pendapat selagu-lagunya. Ini Cukup si Balok buka permainan. Baik ini hari. Tunggu di bentengan siapa yang sampai. Iya. Nih, tukang gambang. Botol, ketahuan ada yang nyangcang kambing lu lari-larian kayak anak kecil setan kali. No, si Sein, gua kata mau mampus juga mau mampus. Makanya kalau jalan jangan meleng. Kagak di mana-mana nyancang kambing sembarangan dong. Bikin ngerjain orang aja. Bundar. Iya. Nih. Rumah sudah ada gua. Oh ini? Iya. Kan rumahnya begini amat. Rumahnya boleh begini, Der. Hah? Lu hati-hati, tangannya keras. Oh. Panas. Tangannya dia panas. Ai. Lu kalau ngetok rumah dia hati-hati. Dia miara anjing. Oh miara anjing? Iya. Kayaknya ada uwa-uwa itu. Udah nggak usah lama. Lu ketok pintunya. Pinggir. Gua di sono. Iya. Jangan di situ, orang nonton nggak kelihatan. Sono. Yeah. Awas jangan dekat tukang gambang, ntar susah dia nabuhnya nggak bisa. Tengah. Awas ada uwa-uwa. Hei, siapa lu? Berani berisik di bentengan gua, arem-arem jadah. Siapa? Mundur 12 pal dari hadapan gua. Kayak Fumanchu aja. Sial tuh pemimpin. Banyak yang lain kenapa lari kepala gua setan. Hah? Hah? Gua udah ngap-ngapan setan. Duh. Hah? Emang lagi gua. Bacok aja bang, bacok. Remjada ada temennya rupanya. Sial. Ye, si tolol. Kebalik, sini gua pakein. Bego, diem. Pakai begini aja nggak ada kemampuannya. Sama dia. Kagak boleh diam. Harus pakai diam. Lu, Remjada lu. Pakai diam dong. Makain pala gua dibentrokin ke mic. Emang muka lu yang mana sih? Nih muka gua. Coba maju. Ah, Coba maju. tuh. Ya, dia mundur. Emang muka gua yang mana? Kalau gua jalannya mundur. Ini bener nih. Temen gua. Udah lu pakai duluan. Ya, dimasuk sih. Gua kata jangan suka manjak. Udah, lu diem di dalam. Gua orang gua yang gebrak nih. Bundar. Dar. Nah, itu baru kawan gua. Lu dari sana. Gua yang gebrak. Iya. Dulu gua amanin dulu kalau ngadepin dia batu cincin gua bisa terlepas. Gua kasih si Dodo takut hilang, udah biasa dia mah. Yeh, kemarin kumis gua dibawa pulang, remjadah. Dok, kantong gua mana sih? Bang. Tadi cerita kaladanya Padi lulu si padi maya. Sayang disayang padi cerita kaladanya Sedang diturut lagi disayang. Jiwa yang manis bercerai muda apa rasanya. Burung dara mana sarangnya. Sayang disayang dengan suara mana orangnya. Satu dua siku berlari. Sayang disayang di dalam sama kuda yang belah. Satu dua siku berlari. Jiwa yang manis di dalam sama kuda yang belah. Satu dua gampang dicari. Di dalam sama dia seorang. Saya tarik putus tali. Oh ini adenya. Ini adenya. Ini. Aduh, mama. Dilek aja tadi. Ai. Botol. Bang, udah abang jalan duluan. Rem jadah, kan gua baru ini main di alam kecil. Apa keder-keder gua. Sial. Hei! Botol! Antar budar! Sial lo. Orang datang ke rumah, ke bentengan gua, bawa kopi, bawa rokok, kepelan yang lu beri pada gua. Bang, begini masalahnya. Masalah Kenapa apa? Saya nggak bawa kopi? Ah, yang ada cuma kepelan. Dikarenakan kalau kata si botol, abang kalau jadi anak buah jangan galak-galak sama saya. Kata si botol. Gua pernah galak sama lu? Ah, Pernah galak sama lu? Kagak, tadi saya cuma bebek telur doang. Kurang ngerampok, kurang 7.000 aja lu nagih sama gua, sial. Sudah menjadi kewajaran. Si botol mana? Hah? Botol. Botol beli. Ay. Muka udah kayak setan, mata doang. Bang. Ya botol. Gimana bang? Keder, keder. Pala lu. Kali-kali gua tinggal dia. Oh, tinggal dari rumah. Di belakang rumah gua ada yang meninggal mati. Oh. Ini nuju hari. Kenapa lu nggak ikut-ikutan? Lu toilet. Hei botol. Antara bundar. Iya. Ada apa lu datang ke bentengan gua? Begini bang. Setiap saya datang ke rumah tangga abang. Betul. Maksud dan tujuan saya tidak lain tidak bukan. Iya. Yang namanya kita seorang penyamun. Betul. Di mana perapatan simpang tiga itu udah menjadi bagian kita. Cuma ada salah satu. Apa? Saya minta pendapat sama abang bagaimana kira-kira. Sekarang begini. Iya. Emang gua ki arep-arep lu berdua. Ah. Keadaan gua ki keblaksak di bentengan. Iya. Ngopi kagak, ngerokok kagak gua sial. Oh, udah kehabisan kali. Sekarang begini. Iya. Bundar antara botol. Kita cari orang kaya daerah perapatan. Ah. Gimana orang berkelebat orang kaya? Iya. Itu bagian kita. Ah. Bagi apabila Iya. yang perawan bagian saya, nenek-nenek bagian abang. Ai. Ah, gitu. Ah. Weh. Iya. Nenek-nenek maka kadaluarsa gua susunya. Nggak jadi masalah, alot ya alot udah. Suwe. Ya, betul. Sekarang begini. Iya. Nggak usah lama di bentengan gua. Ah. Kita cari orang kaya daerah perapatan. Kapan waktu? Ini hari juga kita berangkat. Ini sekarang? Iya. Iya, siap. Ayo. Baik tidak. Cari orang kaya daerah perapatan. Tinggi amat ini mik. Udah gua pendek tinggi, yang udah keras, PA. Dikit lagi. Lagi. Bung Dodo. Iya. Waduh. Malam ini. Mana orangnya? Mana orangnya? Waduh, berpaksain putus. Mana kagak nyampe lagi gua. Ya iyalah, susah amat gua nyari duit. Sekali lagi lo, gua putusin, gua timbang lo. Ayo tarik sekali lagi, ini gua siapin di tangan kiri. Bang Dodo, Iya. kita mentas di Eka Putri Betawi. Bener. Pimpinan Bapak Kunang Garet. Iya. Jangan ngarepin amplop. Bener. Iya. Iya. Jangan ngarepin amplop. Amplop mah jangan. Jangan. Iya. Isinya aja dong. Isinya. Kalau isinya kan kita pulang bisa makan uduk dong. Udah impas, sudah. Baik, Arjali sebutannya. Anak kebon nanas rumah tangganya paling ujung. Bekerja di rumah janda paling kaya, rewel pelit bedit. Ngomel mulu tiap hari. Ini gak tahan. Saya berhenti, saya nganggur. Dijalanin pegel gaji jantung. Waduh. Ah, baik. Satu ingatan gua pikiran. Sebelum sampainya di rumah majikan, gerakin pendapat bagaimana mestinya. Wow. Sayang si nona, siri di gunung jatuh di tanah. Hati bingung kena diguna, hati bingung kena diguna, kalau diguna memang sama yang mana. Jali, ini lagunya. Jali-jali ini lagunya. Ledong Eka Putri memang keluarannya. Emang apa habis dari mana ini hari keluyuran, haye habis jalan-jalan, haye takut pulang sendirian. Emang apa dari mana ini hari kelayangan. Aduh, udah malam aja ini ya. Ibu, aduh, ada Ibu Sarti. Empo janda, empo. Hah? Empo janda. Iya, saya janda. Apanya? Saya janda kaya saya. Mati Di sini ada yang mau nggak ini sama saya? Jangan. Hah? Mau? Ih, enggak lah, malu mah nggak mau. Jangan bang, ntar ditumbalin. Ih. Ini ngomong-ngomong saya nggak punya pembantu, pengen nyari pembantu. Kerja capek, punya anak 2 orang. Bisanya tidur melulu. Cici. Dina. Nah, tuh kan. Coba itu suaranya aja tuh. Nah, coba tuh punya Cakep anaknya anak. Kok. Oi. Nih mak lu no. PA. Cakep dari mana? Nggak mau. Ih, punya anak stres gua mah, ih, kesel. Udah, jangan bercanda dulu. Ai, ai. Nah, baru satu tuh. Ngidam apaan kok? Nggak tahu itu bapaknya bingung saya ngidamnya. Ini satu lagi nih. Coba Rina. Rina. Nih, coba nih. Ai. Kentut. Oi. Ai. Anaknya cakep kok. Hah? Anaknya cakep. Iya cakep. Hasil tumbal ya. Ai. Oi. Oi. Ya Allah. Coba. Udah dia coba itu anak saya. Kenapa jadi begitu? Dia lagi ngapalin. Ampun, ngapalin. Iya. Ngapalin apa itu Bang Itu Dodo? Begitu. Apa? Itu yang gitu. Oh, begini. Iya. Apa tuh? Itu begitu. Ai. Udah deh satu lagi Rina. Udah ke sisi dulu. Nah, ini rada mendingan. Ini nurunin saya ini mah kalem. Kalau yang satu calon kayak bapaknya almarhum. Almarhum. Masa bapaknya almarhum? Almarhum. Ya Allah. Aduh. Astagfirullahaladzim. Istighfar Cici. Begitu ya. Allahu Akbar. Dia kayak bapaknya emang. Iya kayak bapaknya dia ngecalang. Bang Hidup. Iya. Ih. Lontong. Hasil ngepet ya Bu. Ai, ngepet. Dari liatin, liatin. Udah biarin liatin aja terus. Terus calang. Ini anak namanya jangan si Cici ini anak kudunya. Udah besok saya bikin merah putih bubur. Saya namain Sarboah ntar nggak. Anak sih kayak begituan. Tuker Yang ini tambah yuk. namanya siapa ini? Yang ini namanya Rina. Oh. Iya. Yeay. Woi. Ayo itu mau kemana? Astagfirullahaladzim. Aduh. Aduh. Dimasuk. Ya Allah, gua mah sedih. Kalau ibu udah nggak sayang sama saya, masukin lagi. Ini sini, ke sini. Iya, emang oh, stres. Buset, ya mati gua. Duh, ya Allah. Rina, kenapa empok lu makin lama makin parah? Oh, bingung. Ya Allah, apa kudu ibu kawin lagi kali ya, beda jangan calang. Ai, sama Sei. Ibunya dijodohin sama Sein. Aduh. Cici, aduh coba sini. Coba nih anak kudu diruqyah ini anak ya. Pok. Pok. Ayo. Ngeng. Ngangang. Pok. Tuker tambah sama tukang teyan yuk. Iya. Udah Cici, ya Allah. Dia sakit gendang. Gendang sakit. Di mana ada gendang sakit, ada juga orang yang sakit mah, Cici. Ibu mau dibawa ke rumah sakit wasana wasana. Aduh. Bang Dodo, saya mau nanya, emang ada rumah sakit Wasada Wasani? Ada. Di mana? Hah? Di mana itu? Kayu besar. Di kayu besar. Emang iya? Oh, baru tahu saya. Udah Cici, sini Cici. Ya Allah, anak. Nih anak keluar lagi, begitu lagi gua turun nih anak nih. Gua pulang. Heh, Ibu Betawi, Bapak Betawi, Jawa ke siapa? Ih, siapa itu? Udah Cici, ya udah lu kesana dah, udah. Emang dia begitu? Ya udah mau kemana kayak udah terserah lah, udah. Mudah-mudahan keterusan. Iya mudah-mudahan. Udah Cici, ya Allah istighfar napa neng? Ya Allah. Ini kemana lagi nih anak ini? Cici! Ba. Tolong si Cici mah bego. Cici. Nggak boleh begitu, Ba. Cici. Udah, tadi mah anaknya jangan dia tuh ya. Harusnya gua ya? Iya, ini. Waduh, buset. Itu apa? Cici. Wadah. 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 Ini ngomong-ngomong ibu, aduh ampun, dah istighfar, kudu banyak-banyak istighfar. Hai! Iya. Lah. Ini ngomong-ngomong centeng kemana? Libur melulu tuh centeng ngomongnya. Gaji mah kurang goceng ngomel-ngomel. Lah tuh. Ya, waalaikumsalam, lu baru domongin. Udah Cici. Kebari. Kemari. Kemari. Cici, dia kalau kena elu jatuh patah tulangnya, Ci. Tuh. Oh, jadi gua pusing banget. Kuda. Hah? Ini tetangga lagi. Ngapain anak saya? Pakai ngeplak-ngeplak. Lu di sini gua yang gaji. Sayang, pala anak gua dikeplak-keplak. Boleh gua tuh 3,5 liter. Artinya tuh ada dalam perut. Hai, Didit. Ya Allah. Udah Cici, ngapa Cici? Ya Allah. Anak istighfar kenapa? Aduh, ampun. Bu. Oi. Gua mau bukan hanya lu, Pean, hanya malu. Apa? Oi. Punya majikan lata-lata ayam. Ibu, saya tolol. Tolol emang lu. Jadi ibu tolol. Iya, saya tolol. Iya. Dia tolol saya. Yaudah lo berdua di situ dah. Heh. Centeng. Sini. Kemana aja Centeng? Hah? Udah 2 bulan. Udah besok gua berhenti lah. Nggak mau kerja di dia gua. Terus mau di mana lu? Mau di mana kek lah. Beneran lu berhenti? Selama saya tinggal 2 hari di rumah majikan. Kenapa Cici? Ih, gua kesel sama dia. Tadi mah anaknya jangan dia ya. Ih, ampun dewa. Iya emang gua gampar. Gua gampar. Anaknya jangan dia, dia babak. Iya, Baba Sein. Woi. Ibu kagak ngasih duit jajan. Enggak. Saya mau minta sama ayah Pijay. Udah amat. Mau minta sama siapa kek? Siapa itu? Siapa itu? Wah, iya, usyo, Centeng, centeng, sini centeng, sayang sini. Sini. Centeng udah ngopi belum? Hah? Centeng udah ngopi belum? Oh iya, udah neng seduh ini. Neng lagi. Neng. Orang majikan neng. Atau neng kan biasa dipanggil neng sama almarhum. Neng, Bu. Oh, seduh. Kan ibu cucunya udah. Udah. Iya, ono. Ada Besti. Iya. Udah kita hiburan dah, kita minta kopi Iya, dulu ya. mau ngopi. Iya. Ya udah ngopi dah. Hei. Iya, buat Nong Wiwin ya. Neng Alma. Ya, spesial buat Bapak RW, Bapak Gana. Bos Toge. Ayo, Nong Wiwin baru nyampe. Waktu terang bulan, udara bersinar terang, terangnya sekali di kotanya Surabaya. Belum berapa lama Yani duduk dengan bimbang, datang Pak RW Yasin beserta teman tercinta. Ayo mari mari kita pergi ke Tanjung Perak, pesan satu taksi, bawa RW sorak-sorak, Bapak RW, Tanjung Perak. Bapak Gana, Tepi Bapak RW Yasin, siapa suka Bapak RW Yasin, boleh ikut. Ayo Pak RW, Gitar kocok tiup, bawa Bapak RW Yasin, bawa angklung, Tanjung Bapak Gana, Perak, Ayo sini. tepi laut. Hey, Bapak RW Yasin, Bapak RW Yasin, Satu lagi. Hey, Bapak RW, Bapak Gana, ada Bapak Gana. Ayo Bapak RW, Bapak RW. Waktu terang bulan, Oke. udara bersinar terang, Jos. teranglah Bapak sekali Toge. di kota. Remisan. Tarik duit. Terang bulan, udara bersinar terang ayah pijai. Terang sekali ayah pijai di kota Surabaya. Waduh. Belum berapa lama Bapak Tata. saya duduk dengan Bima. Bapak Tata. Dan datang Mau joget, waduh. Mau joget. Mari, mari, mari. Bapak Tata. Kita pergi Tanjung Perak. Pesan satu taksi. Kita seraklah bersorak kayak pijai. Bapak Atta. Tanjung Perak. Mana Joyo? Bapak Atta. Siapa suka boleh ikut, bawa gitar keroncong piu, jangan lupa bawa Bapak Atta. Tanjung Perak tepi laut. Habisin. Bapak RW. Sini je dia di sini. Udah, ya udah. Bapak Makasih. Gana. Ayo Mary pijai. Nisa. Bunda. Mandar Doyok. Ayo Mandar Doyok. Mandar Doyok. Ayo Pijai. Ayo Pijai. Waktu Ayo terang Mandar Doyok. bulan, udara bersinar terang. Bukan dikit. Teranglah Ayo, Mandar sinar Doyok. ayah pijai kota Surabaya. Ayo Mandar Doyok. Belum berapa lama Ayo, Mandar saya Doyok. duduk Bapak Kana. dengan bimbang Pak RW. Bang Boan. Datang Pak RW. Bapak Kana. Beserta teman tercinta. Bapak RW. Mari, mari, Ayo, Bapak RW. mari, kita duduk jendela. Pesan satu taksi, kita seraklah bersorak. Bapak RW. Tanjung Perak tepi laut. Siapa suka boleh ikut, bawa gitar keroncong piu, jangan lupa bawa anggur. Pak RW nilam nong. Ai, Kasih Pak RW. RW nilam, RW. RW nilam. Ayo pijai, Bunda. Bang Sueb, Bapak RW. itu maju napa ini? Bapak RW kuntul. Jauh-jauh dari kedoya. Hei, hei, ah, hei, ah, Bapak RW. hei, ah. Bapak Kana mana Bapak Kana? Bapak RW. Bapak RW. Waktu terang bulan, udara bersinar terang. Bapak Kana, Teranglah sekali Bapak Kana. Mandor. Di kota Ayo, Mandor. Surabaya. Bang Mandor. Belum berapa lama saya duduk dengan bimbang Bos Beno. Bang Mandor. Datang Tolong. teman tercinta. Mari, mari, mari kita Tanjung Perak. Pesan satu taksi, kita Bos Sueb, ayo Bos Sueb. Bapak Kana. Tanjung Perak tepi laut. Siapa suka Bunda, ayah boleh pijai. ikut, bawa gitar keroncong piu, jangan lupa bawa anggur. Tanjung Perak tepi laut. Tanjung Perak tepi laut. Aduh, Nong, lumayan Nong ya. Buat ntar beli beras ini. Ada 1,9 juta. PA mah tahu ke duit. Bu, Bu, Iya. anak ibu yang satu gagu ya? Ih. Emang Rina gagu, Nong? Ih, Oh, kirain itu ada gagu, gitu, bisa suaranya anak ngomong. saya. Bapak Nono, emak saya malam ini dapat saweran. Buat besok Senin sama Kemisan. Ai. Senin yang Kemisan. Apa itu neng nggak ngerti, Mak. Udah nih ngomong-ngomong. Centeng. Ih, udah ngopi aja. Pergi-pergi. Iya. Nih ngomong-ngomong saya mau ke pasar, Centeng. Saya mau ke pasar. Idi. Aduh. Di sini nih, di sini. Makanya jalan pendek. Jadi orang kependekan. Mau kemana lagi? Saya mau ke mall. Mau ke mall? Iya. Iya, orang nggak dapat duit beli kancut. Idi, kancut. Udah ngomong-ngomong, Neng, ambil tas ibu yang di ada 1 juta 1 miliar duitnya. Ya udah. Ini tuh. Nanti kuplas. Ini, gue suruh pindah nyelongcong. Majikan disuruh-suruh. Aduh. Udah. Nih ngomong-ngomong. Aduh, punya majikan begini gue bisa stroke. Udah Centeng. Udah ayo ke mana ya? Ya udah, jalan. Ya udah ayo. Aduh. Kalau saya pikir memang benar. Boleh bilang enteng-enteng berat untuk jadi seorang kamu. Walaupun dia PA, walaupun dia janda, tetap majikan diri saya. Sampai di mana dia? Baik saya ikuti. Sampainya dia. Langkah demi selangkah saya akan seiring. Layang-layang terbang melayang. Jatuh di kursi RT Toge bergambar layang. RT Toge, Bunda Tia. Ayo Mama. Layang-layang terbang melayang. Ayo Mama. Boleh dong. Hei anak-anak, kita cari uang di tempat keramaian. Ada orang kaya kita rampok uang yang kita ambil, orang yang kita bawa. Ayo. Kalau saya lihat sedikit ada wanita yang badannya gede. Weh, jangan sampai ketinggalan jauh. Siapa bilang tidak disayang? Siang dan malam saya terbayang-bayang. Nenek, ada kali. Ayam Mama. Ranjang jati papan diukir. RT Toge. Cikbek lo pada. Ini tahu. Hah? Apa jauh? Jauh. Ya orang pergi, kamu kalau nggak pergi mah nggak jauh. Nah sekarang mau gimana? Aduh, Centeng mau ngopi. Udah saya mau ngopi dulu dah. Ya udah, Mau ada istirahat. bisa. Kalau mau belanja belanja dah. Bisa ada nggak? Nggak ada sini. Ya, udah dah. Kalau ada apa-apa nangis aja ya. Ya. Iya. Kalau dia minta kasih aja. Ya udah. Ya udah. Ibu kita belanja, Bu. Ayo, udah cepetan, Bu. Ini ada apa? Ada apa? Ini orang kenapa jelek-jelek? Enong. Mau kemana sayang? Apa foto yang dibawa itu foto? Ini duit. Duit. Iya duit. Coba serahin sama abang, Neng. Kalau diserahin ke abang, saya ke mall belanja pakai apa? Udah ntar abang yang belanjain foto. Abang yang belanja? Eh, jangan kaget-kaget kok. Tolong. Ai, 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 ai. Mana dia? Tolong. Foto. Iya. Serahin duit sama abang. Jangan. Ini saya janda, punya anak dua. Ai. Ai. Udah lama, Nong. Kebenaran gua. Kebenaran gua. Aduh. Udah lama, Nong, jadi jandanya, Nong. Banget. Ini orang jelek-jelek pada ngaget. Bang, ini Iya, Nong. ngomong-ngomong saya punya sakit. Ini adet. Adet? Iya. Yang net, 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 gitu. Net, net. Serahin foto. Jangan, Bang. Ini punya saya satu-satunya. Saya mau ke mall soalnya. Jangan, Bang. Jangan. Bang, jangan, Bang. Itu punya saya, Bang. Aduh, Bang. Bang, jangan. Bang, itu punya saya, Bang. Bang, punya saya, Bang. Bang. Bang, ampun, Bang. Jangan. Bang, jangan, Bang. Itu punya saya, Bang. Bang. Bang, ampun saya, Bang. Jangan siksa saya, Bang. Duit saya udah diambil sama abang. Bagaimana ku tidak lidi, lidi patah di dalam bulan. Ampuni saya, Bang. Bang, itu anak saya, Bang. Bagaimana ku tidak sedih, sedang cinta diambil orang. Ampun, ampun saya, Bang. Sampai gua keras. Duit udah diambil sama abang. Jangan tawa. Nangis saya, Bang. Nangis. Heeh. Ampun, perkosa saya. Ai. Bang, ampun. Bang. Ampun. Jangan siksa saya, Bang. Ayo, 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 ayo. Aduh sayang. Bang Marta, RT Maman, RT Mili, Maman bocor. Layang-layang terbang melayang, Maman bocor. Layang-layang terbang melayang, Paman bocor. Lagi disayang, kenapa ada gantinya? Paman bocor. Aduh. Paman bocor layang layang paman layang. Jangan, Bang. Bawa dia. Ayo. Saya siapalah bilang Bang, jangan, Bang. Penyakit. Abang sakit, Bang. Aduh, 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 aduh. Siapalah bilang paman bocor. Aduh sayang, tidak disayang. Wey. Ampun. Paman bocor. Saya janda, Bang. Aduh, siapa bilang aduh sayang. Mabok gua. Siapa bilang paman bocor tidak disayang sayang. Aduh sayang, siang dan malam. Anjay. Siapalah bilang paman bocor, Riri bilang, tidak disayang. Jangan sakiti saya, Bang. Paman bocor buat beli nasi goreng. Bang, jangan. Jangan, Bang. Bang, jangan, Bang. Aduh, siapa bilang, aduh sayang, Gua mati dah. Abis gua. Paman bocor, siapa bilang tidak disayang. Jangan, Bang. Jangan, Bang. Tolong, jangan. Aduh sayang, siang dan malam. Paman bocor. Saya pulang, Bang. Siang dan malam paman bocor. Aduh sayang, tidak disayang. Paman bocor. Paman bocor. Aduh sayang, Apa lu? paman bocor. Layang, layang, terbang melayang paman bocor. Aduh sayang, jatuh di kursi paman bocor. Hah? Pantat yang gede-gede gua mah udah hobi aja gua mah. Sial. Cincin emas tuh. Saudara. Hei. Siapa lu berani mengganggu perbuatan gua? Oh, saudara tanya. Iya. Yang lu injek-injek ini adalah majikan gua, tahu? Oh, majikan lu. Sekarang begini. Iya. Ah, majikan lu tiga-tiganya gua kawinin buat gua. Wah, udah gampang lepas dari tangan majikan gua. Lu digaji berapa sama majikan lu? Masalah gaji lebih kurang dari cukup. Yang penting majikan gua selamat, tahu? Selamat ya. Saya mau istirahat sebentar. Mendingan lu mundur. Oh, nggak gampang nyuruh gua mundur. Oh, jadi lu kagak mau mundur? Nggak bisa. Teng! Hey. Teng-teng bola lu beko naruh keras di dalam peti. Teng-teng jangan merasa jago, bergerak bangun mati. Angin barat gelombang barat, sayang disayang, umur mati saya terpuji. Angin barat gelombang barat, jiwa yang manis, semula mati saya tutupi. Jangan pula jalan melarang, jalan mati saya ikuti. Sial atuh anak, main cabutin golek aja gua. Ya, emang bola. Urusannya ke mau sana sana itu. Jago, bundar. Iya. Ada duanya. Dari pemakaman sampai tempat sampah. Iya. Ya, ada. Botol. Lu habisin. Tol. Ai. Yang ini. Ai. Laki lu, laki majikan. Hei. Udah kering, kering, kering. Kering. Laki ibu kan bekas jawara. Kudu pukul. Lawan. Kering. Gua pengen tahu nih janda nih. Lawang. Hei, PA. Ada tiga keliling gua. Sial. Atau saya mengikuti, nggak muter ya, saya muter. Maksud gua pecah langkah PA. Ya ada. Oh, ngadu gitu, ngadu. Kalau gua ketujuh keliling muter. Sial. gua mau jahatin begitu. Gua mentit kabur penyakit sial. Mana dia? Kemana? Bang, pokoknya kalau jatuh entit. Sial. Ini kemana? Kemana lu kabur? Ah, gua ngadu lu kemana? Setan. Lagi bang, lagi bang. Bang, lagi. Awas. Gua dilepit begitu berarti dia beneran. Kalau lu jatuh, lu kagak ngentit, tolol. Bini jago. Ayo lawan bu. Bini jago. Yang mana nih? Yang mana? Jangan ini mah jangan. Ayo, ayo, ayo. Ayo. Hajar lah. Ya. Awas. Wah setan, kalau kencing ke sono, kencing di sini rencana. Weh, baru gua mau blam-blam. Saya niatnya mau megangin. Lu jatuhnya salah. Nih, kalau dia udah jatuh, gelubrak. Tuh, lu begitu. Lu botol jatuhan amat lu begitunya. Eh, kunyuk. Lu jangan ngomong doang, kunyuk. Ayo lawan lagi. Lawan gua nih, kunyuk. Udah lo. Sial, gua mentit kabur. Remjadah. Nanti gampangin abar. nanti. Eh bang. Hei. Eh. Weh, weh, weh. Bang Nadi. Nonton tah. Apa? Oh, abang gua. Eh, bos. Bos Adi, ini saya mau ngantain dia nih, Bang. Eh, Mas. Apa lu? Udah ngomongin abang. Ya, ya, Basah lagi, basah. Weh, capek gua PA. Sial, gua mentit lu kabur. Jadah. Hei. Gua apa? Gua bilang bundar. Itu perempuan nyeksa, sial. PA, PA. Berantem kagak, pala lu tujuh keliling. Sial perempuan. Eh, Teng! Udah lu minggir dari hadapan gua. Minggir. Majikan lu gua mau bawa. Bodoh gua bilang. Kalau majikan gua lepas tangan dari gua, aku pergi. Hei, saudara. Iya. Tuh, kerobong pukulannya kayu. Dipukulnya hatu-hatu. Iya. Dah, malam ini lu jangan banyak ngomong. Jangan mau lu mati satu-satu. Ai, jadah. Udah lu sial. Ayo. Oh, nggak gampang nyuruh gua mundur. Oh, kagak mau mundur. Gua bakal gue. Sayang di sayang bunga mawar. yang punya. Seni, boleh dong. Ayah Teguh. Jali-jali pasar malam ini lagunya. Jali-jali. Gue baru ini si jago. Beraninya lo main golek. Buset. Gua malu sama rekan gua no dari 7 saudara pada nyampe. Gua baru ngadu diudahin aja rem jadah. Gua malu sama si Agus yang punya 7 saudara. Iya. Oh no dia. Gua sampai mundur dari tangan majikan. Tahu. Udah. Arifin. Teng. Anak gua boleh lu kalahin. Nih si Balok tandingan. Oh, 1, 2, 3 si Balok punya pintu. Raja tega, raja kejam. Nih manusia. Si Ardali di tangan si Balok ngebakalan mundur. Oh, jadi lu kagak mau mundur? Nggak bakalan saya mundur. Ardali? Iya. Gua penggal kepala. Ai, centeng kau kamu. Gua kalau belum nepok pantat nggak senang gua. Rem dada. Nih, centengnya kita udah habisin. Iya. Duitnya udah kita ambil. Bawa ke hutan gua perkosa nih anak 3-3. Nah, iya. Ayo. Dulu, katanya kalau belum nepok pantat nggak mau pergi. Iya. Bapak Zain. Ayo. Bawa ke hutan. Sekarang begini. Bundar. Ya. Nih, kita ngerampok sudah berhasil. Hah? Sekarang begini. Ya. Lu tahu bekas pimpinan kita? Iya. Si Toha. Si Toha. Iya. Dia udah mengingkari janji sama kita. Oh iya, janji-janji dia. Waktu dulu kita ngerampok toko emas. Semua harta yang kita rampok dibawa sama si Toha. Sama si Toha. Iya. Berarti kita harus menagih janji kepada dia. Lah, sekarang begini. Iya. Gua utus lu antara botol. Oh, abang mau utus saya berdua antara semua. Datang ke rumah si Toha. Lu cara baik-baik sama si Toha. Oh iya. Bukan tandingan lu dia. Itu beres bang masalah itu mah. Lu minta jatah kita. Iya. Udah belum berangkat ke rumah si Toha. Jadi saya berangkat berdua. Berangkat sama lo botol. Ayo. Baik Kinari, saya tunggu anak buah saya pengabarannya.